аьлар вай, хӀанз долаш. Вай укх чу баьча кхузткъеи итт эзар зикар мехмел. Пайхамара, пайхамара дезалаш дийхка салават даьнна аьлар. АстагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дар дехар. Шахадат доаллар, Къуръан аят дийшар. Ах еш Ӏамал Дала мишта бенна аьлар, صلى الله تعالى عليه وسلم. Даьлера салот-салам хилда цунна, Дала ший элча вайтача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара Даьла. Даьла, Даьла, вай устаз Хьажийна Даьла догӀа. Даьла элчанга ший устаз гӀолла долчун цӀен тӀера даьнна, бакъдолча аьттув водаш вай бусалба веший Руслана Даьлера вехаш Даьла сагӀа михин бара. Дала ший къахетамца цунна мух мел бе, сагӀа де, совгӀат бахьан де, вири бе, беркат де, бакъвашта. Хьаспи баливали Дала хьалваккха. Хьаспи баливали Дала деш лакхдолда. Дулх со йоаккхийта. Дала ший къахетамца, элча шафаӀат. Ший устаз, ворхӀ кхаь цунгара вайга пайхамар. Дала къахетамца цунах бол, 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 пайхамар. Хазна зритель. Да дехк ма дес хьавар. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. آمين يا الله. الفاتحة. الرحمن الرحيم. Даьла ши да, Даьла ахле дӀавода вай бусалба воша Руслан, Даьла нигат долаш, гонахьа этта ла илахӀа иллаллахӀ олаш яхаш, Даьла йоккхача сигалара цӀерах баьнна, пайхамара, пайхамара дика, саллаллахӀу Ӏалайхи баьнна, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлага деш дар дехар, шадаш доаллар, Къуръан аят дешар, Дала вӀашагӀденна, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам хилда. Даьла элча Мухьаммад пайхамар, вай пайхамар Даьла. Даьла элча ший мутӀахьа Даьла, вали мишта Даьла, устаз Хьажин Даьла. Даьла элчанга ший устаз дола бахьан долаш, къинтӀера даьнна бакъдолча аьттув водаш вай бусалба воша Руслана. Ер Даьлера вехаш, Даьла сагӀа мехьен бар. Нах ший къахетам цунна Мухьаммад да сагӀа да, совгӀат хьажа, бари беркате бе, нах башха. Хьаспи бале ване Дала хьалхаваккхалва. Хьаспи бале воацача Дала деш лохкалва. Мулк со йоаккхалва. Нах ший къахетам, элча шафаӀат. Ший устаз гӀо, вахь цунга вегар тама. Дала къахетам вона. اللهم اغفر لي. اللهم أخرجنا من الدنيا مع الإيمان. اللهم أجرنا من النار يا الله. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. بحرمة سر سورة الفاتحة. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дукха яьккхай укхо, дукха могаш воацаш. Иштта дий из, дийцачо иштта аьлар, дукха яьккхай укхо. Ер Ӏовича хиннав ме. ХӀаа, ца могаш хиннав ер. Ер Дала декъалваь саг ва ер. Дала кхоана къематдийнахьа йоах: са хьакъ долаш бола нах хьабеха, аьнна. Аргда Дала. Са хьакъ долаш бола нах. ТӀаккха малейкаша аргда: Я Рабби, тха Даьла, хьа хьакъ долаш вола саг мала хургва, мишта хургва из, аьлча. Дунен чухь болчар, астагӀа болаш, бӀаргаш дайна, из долаш, цамогаш болаш, хьа ца хӀутталаш, бедараш, уж хьабеха. Хьадийха, Дала цу махьшаре ахарна доагӀар дӀалургда йоах. ТӀаккха тахан жайно йоах, ер дӀаволла хьавенар а, укхунна тӀехьа сагӀа деннар а, укхунна тӀехьа маьл кхайкадар а, Дала ялсмале вохийтаргва из йоах. Гешт долда. Дала ше гешт долда. Дала гешт долда. ДӀаволлар укх юрта да укхун. Кхо бийса лора ер, мохлой Къурейш волча, цун коа хила деза вай. Тховсара аз дӀа ма аьннадий, аз бехараш укхаза юхе бисараш Дауд воӀ волча хила деза вай. ДӀаваха могар кашамашка. ДӀаарадаьнна, дӀагӀоргда вай. Юхе бисар, Даьла раьза хилва массанена, Даьла тохаргда мел веза. Хьамзат. Да, да, да. Thank you.